Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Vasco Ardafa dengan BM 2404 10 10 109. Saya dari kelas F. Saya akan menjawab pertanyaan topik 3 dengan judul tantangan governansi digital di era AI. Pertanyaan yang pertama yaitu bagaimana peran AI dalam pemerintahan modern? Menurut saya dalam pemerintahan modern ini kecerdasan buatan seperti AI itu menjadi alat yang strategis untuk pemerintah agar efisiensi birokrasi dan kualitas pengambilan keputusan publik itu meningkat. AI memungkinkan pemerintah mengelola data dalam jumlah besar secara cepat, tepat, dan akurat, sehingga kebijakan yang dihasilkan itu bisa lebih berbasis bukti data. Pemanfaatan AI dapat dilihat dari layanan administrasi digital seperti chatbot, pelayanan publik, sistem perizinan online, e-tilang, serta analisis prediktif untuk mitigasi bencana dan penanganan masalah sosial. Dengan kehadiran AI, pemerintah itu dapat bertransformasi menjadi lebih adaptif, responsif, dan efisien dalam melayani masyarakat. Selanjutnya, pertanyaan kedua yaitu resiko governansi digital yang muncul. Di sisi lain, penerapan AI itu juga dapat menimbulkan berbagai risiko dalam tata kelola pemerintahan. Risiko yang utama adalah ancaman terhadap privasi dan keamanan data warga negara akibat meningkatnya pengumpulan dan pemrosesan data pribadi. Selain itu, algoritma AI itu berpotensi menghasilkan bias dan diskriminasi jika data yang digunakan itu tidak inklusif dan tidak netral. Masalah transparansi juga menjadi tantangan karena banyak sistem AI yang bersifat black box sehingga sulit dipertanggungjawabkan secara hukum dan etika. Resiko lainnya adalah ketergantungan pemerintah pada teknologi dapat menjadikan itu munculnya kesenjangan digital antara pemerintah dan juga kelompok masyarakat. Pertanyaan selanjutnya, contoh kasus nyata yang ada di Indonesia. Di Indonesia, tantangan governansi digital di era AI ini dapat dilihat dari beberapa kasus nyata. Ada kebocoran data publik seperti pada BPJS Kesehatan dan ada dugaan kebocoran data di Dukcapil, menunjukkan itu adanya lemahnya sistem perlindungan data dan keamanan siber oleh pemerintah. Penerapan sistem e-tilang berbasis AI juga menuai kritik dari masyarakat terkait akurasi pengenalan pelanggaran serta mekanisme keberatan yang belum transparan. Selain itu, penggunaan algoritma dalam penyaluran bantuan sosial pernah menimbulkan masalah ketidaktepatan sasaran yang memperlihatkan pentingnya kualitas dan pengawasan yang dilakukan manusia terhadap sistem AI itu sendiri. Selanjutnya, pertanyaan terakhir nomor 4 yaitu solusi dan strategi agar pemerintah itu dapat mengelola teknologi ini secara efektif, yaitu diperlukan strategi governansi digital yang komprehensif. Pemerintah harus memperkuat regulasi perlindungan data masyarakat, meningkatkan transparansi dan akuntabilitas sistem AI, serta memastikan adanya mekanisme audit algoritma. Pengembangan kapasitas sumber daya manusia melalui peningkatan literasi digital, ASN juga menjadi kunci agar AI tidak hanya dipahami secara teknis tetapi juga etis. Selain itu, pemerintah juga perlu mendorong kemandirian teknologi nasional, memperkecil kesenjangan digital, memastikan bahwa penggunaan AI itu tetap berorientasi pada kepentingan publik dan keadilan sosial. Berikut itu tadi jawaban dari saya, Vasco Ardafa. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.